Biniritti li manu. Biniritti li manu ri n'ostetrica ca fannu nasciri la vita e ri na matri ca accarizza lu figghiu cu i so irita. Li manu di cristiani ca sarvanu migranti da lu mari e si uncinu quannu s'addinocchianu pi priari. Biniritti li manu ca strincinu avutri manu pi cunfurtari e fora chiesa sbattinu pi quarcunu a salutari. Li manu lordi di terra e di suduri ca fannu ciavuru ri dignità e di valuri. Biniritti li manu arrapacchiati ri na nanna di famigghia ca runa saggi cunsigghi senza tanta maravigghia. E li manu d'un parrinu ca pria 'n facci a cruci, ca assorvi li piccatura pintuti cu a so vuci. Biniritti li manu miraculusi ri 'nfirmeri, chirurghi e duttura, ca sarvanu l'arma suffirinti di tanti criatura e levanu rarichi ri mali 'nfuti dintra i carni quannu scumpari a spiranza e pari troppu tardi. Biniritti li manu ri Diu ca criau la vita nta sta nostra bedda terra, ca nni 'nsignau a pirdunari a cu porta mali e guerra e nni talia da lu celu cu amuri e luci a ogni ura e nun fa mancari la so biniriziuni p'ogni criatura.